Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Two Worlds. ¿Qué le pasó a Pupa basados en el libro? ¿Hay tigres, leones o zorros en este bosque? preguntó Pupa tras oír crujidos no muy lejos de la arboleda. Nunca los he visto y nunca he oído hablar de animales salvajes como esos por aquí. Respondió Cram, que estaba sentado en la rama de un gran árbol y bajó de un salto para responder a la pregunta de Popa. Luego Cram cogió una pequeña piedra del arroyo y la lanzó juguetonamente, haciendo que los pececillos se dispersaran en todas direcciones. Cuanto más nos falta por caminar, se detuvo a poca distancia de Kram, con la cara cubierta de sudor. Su camisa blanca estaba ahora empapada en sudor y pegada a su cuerpo, y sus pantalones estaban mojados por el agua. Y no hace falta mencionar sus zapatos, que parecían tener un estanque de peces dentro. Unos dos kilómetros, ya que estamos tomando el camino más corto. ¿Ves el arroyo que se bifurca por ahí? Solo tenemos que seguir la orilla izquierda y llegaremos pronto, dijo Kram. Pupa sintió, respiró hondo y se secó el sudor de la frente. Después de un rato, que fue más largo de lo que Pupa había esperado, se toparon con un sendero difícil que conducía a la cueva de la sombra lunar. El terreno era una mezcla de terrenos llanos y tramos rocosos que los obligaban a trepar en varias partes. Pupa levantó la mano para protegerse del sol y preguntó ¿La cueva de la sombra lunar está ahí arriba? En el tercer nivel, no muy lejos, pero es un poco empinado. Los trabajadores de la señora Lowe suelen tomar el camino que da la vuelta por detrás, que está un poco más lejos y es más largo, pero es más ancho y hay casas cerca. Sin embargo, para alguien que sube a pie, esta es la ruta más rápida y fácil. ¿Puede manejarlo su excelencia? preguntó Cram, al darse cuenta de que tenía que subir a un lugar elevado. Pupa empezó a sentirse un poco ansioso. Cram notó la aprehensión de su nuevo amigo, pero no le preguntó nada porque no podía leer muy bien su estado de ánimo. Ambos empezaron a recorrer el escarpado terreno en el que algunas partes del camino requerían trepar. Utilizaban las manos para agarrarse a las rocas o las raíces de los árboles, lo que hacía que las gotas de agua y las motas de tierra negra mancharon sus camisas. Cuando se acercaban al tercer nivel, Pupa miró accidentalmente hacia abajo y vio los grandes árboles y el arroyo oculto que había debajo. Rápidamente se sentó y cerró los ojos y utilizó una mano para estabilizarse y evitar caerse. Kram, que iba unos cinco o seis metros adelante, se dio cuenta de que ya no oía los pasos de Pupa detrás de él. Se giró y preguntó Oye, ¿qué te pasa? Se sorprendió al ver a Pupa sentado. Pupa contestó con voz cansada y entrecortada. Solo mira hacia abajo sin querer. No estoy acostumbrado a las alturas. Kram lo reconfortó. Aguanto un poco más. Ya casi llegamos. Más adelante hay una cueva rocosa donde podemos descansar y la vista es impresionante. Pupa respiró hondo, enarcó las cejas y se levantó con la ayuda de Kram. Al instante, Kram notó que la mano de Pupa era fuerte pero suave, a diferencia de las manos ásperas y callosas de los lugareños. A medida que se acercaban a su destino, Kram caminaba detrás de su nuevo amigo con expresión preocupada, temiendo que su estado empeorara y tuviera que volver corriendo antes de que se les escapara el tiempo.